approach yuh face to face. 'Cause, yeah, mi back broad. So mi just a ask yuh, weh yuh know bout mi? Look here, miss. My name easy fi call. Mi see all fake page wid all my name. I don't know yuh from Adam and Eve. Mi and yuh never eat no apple inna di garden, girl. Nuh mek nobody carry mi name tase lie dem a tell. No, I saw your page that came on my page a while back, commenting something on somebody's page, and I screenshot it too. So I actually have receipts. Yeah. Yes, you're you. So Mi, look yah now, look like mi did write name right now. That I am to ask you what's up. 'Cause, like, mi mature enough fi approach yuh. So mi waan ask yuh, yuh know, what's up? No, nothing nuh up, good as. Mi nuh know yuh from Adam. Mi never eat no apple outta di garden. Mi nuh know yuh, girl. Okay, all right. But that's why I request. Huh? That's why you answered my request. Yeah, that's why I answered, because I wanted to ask what's up.